Ja, da doa ginnidig eus a vaz kir? Ya, Ja, bremañ klevet. me va mam gozos a rosko, a ya a vaz a kos, vaz a ku. A ya rosko a di, a ya biziner a laboradour a biziner, a poret a lezen war a bizin o doa ket a urz da on da rosko is doa ket a urz on a ramaz bizin da vaz, o ya da jom da vaz. A di mezeg a da vaz ez. E se be baz a deo. Ah, ja. A vaz a kos, a ya bet da skol va mam goz ku du skozez vazat, a yo a mer peta patron a yo a walier en 3 mois vez la a da ponse en 3 mois kale gout penan la de bezonek hag a vez no la ket et va bien davant da skol quoi tu vas a gros je vais les certificats d'études après à do bergou je passais sergent major hag an a da ponse an pemper o la skouze se hag an a gunte da ponse hag la po bet an vet ober period et oer var e droit da vont de bete gwangam a da zon en dro an train da zon bete gros